Shalom, Jehova, ophila ngunaphakade. Oh, hallelujah. Dumise bongeni, bongeni uJehova, uJehova ngunaphakade. Oh, hallelujah. Baba, egameni likaJesu siyabonga. Sibonga uNkulunkulu namandla ukuthi siphila lesikhathi, Nkosi, ukuba size kule ndawo. We thank you, we lift your name on high above all other names, in the name of Jesus. And thank you, Spirit of the living God, for your word. We pray that you help us in all that we do. In the mighty name of Jesus. Amen. Hallelujah. Sihlala phansi, bazalwane, ngiyabingelela. Bishop Shabangu, Baba Shabangu. Umndeni wakwaShabangu wonke, bazalwane abakhona, ngiyabingelela. Pastor uDuma, ngiyabonga kakhulu ngalokho uNkulunkulu akwenzile ukuthi nihambe ngaphambi kwethu and ukuthi uBishop Shabangu ene phezu kwamahlombe akho ukuze le nto iqhubekele phambili. Nathi singabancelayo kulokho futhi simi nathi manje sinenhloso yokuthi lokhu uNkulunkulu aninikeza kona nathi siqhubekele phambili, and we believe that the generation uNkulunkulu asibizele yona and ukwenzile ngamabomu. Abanye bazi ukuthi nathi asazi ukuthi bayazibuza abanye ukuthi kambe sabisa kanjani kuShabangu. Angazi ukuthi basuke bayazibuza la, nathi siyazibuza, siyabangana, kodwa uqinisile umpostoli uDladla ukuthi cishe abantu babeke basikhone ngoba asibona abantu abaphatheka kalula ukukhunyana ukusiphatha, but kungumusa nje kuphela. But siyambonga uNkulunkulu for such a wonderful time, and therefore we believe ukuthi God has called us for a generation and we are speaking to that generation, and sibonga ukuthi izisekelo zethu zikini. Sinolibofuzo ukuthi noma siya phambili siyakwazi ukukhomba la ukuthi sibe mahlombe kabani. Haleluya! Ngiyazi abanye abayiboni lento ifana ngempela. Uqinisile, omunye bayibona ukuthi hayi, afani kahle no, siyafana nathi. Siyilabo abagxilisiwe, abafakwa lana, so iy'mpande zethu zizinze ngakuningi. Siyabonga kakhulu and we thank God ukuthi uNkulunkulu okwenze kanjalo. By design, by God's design we are here and we thank God for that. Praise the Lord. Ngiyacela bazalwane, angiyena umuntu omude, ngimfushane kakhulu ekukhulumeni. Abafundisi bonke abakhona, siyabonga kakhulu. We acknowledge you egameni likaJesu. Amen. Romans chapter 14 verse 23. Romans 13, Romans 14 verse 23. Ngifisa mhlawumbe ukuvula amavesi abembalwa, awamaningi kakhulu, ngizombekezelela, but I'm not going to be long, bazalwane. Just am blessed by these few verses. Romans 14 verse 23. Mhlawumbe khona onalena sifundela ngoba seRoma 14 verse 23. It's the last verse in that chapter. La ngesingisi kufundeka kanje, lithi, "But whoever has doubts is condemned if they eat." Because their eating is not from faith. And everything that does not come from faith is sin. Ngicela lokho kokugcina elithi konke, Everything that does not come from faith is sin. Yonke into engaveli ngokukholwa iyisono. Na ngikhulele e-gospel, e-African gospel, and isono ngatshelwa ngaso. Na ngangingakaze ngizitshele ukuthi isono si-define ngalolu hlobo lolu. Mina ngangazi ukuthi isono ukufebe namanyala nakho konke okunye, uma ukweba, ukuphinga. They define sin in that way. Here we find Paul to the Romans defining ukukholwa ukuthi yonke into engaveli kholwa isono. Ngicela lesiZulu bese siyafunda leli elinye, bazalwane, ku Psalm 103, Mahubo 103, the next one. Verse 23. Kepha ongabazayo nxa edla ulahliwe, ngokuba kungengokukholwa, konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Konke okungaveli ekukholweni kuyisono. Now, I just come to, there's one of the most interesting verses kade engidla kakhulu ukuthi, now what kind of a sin is this? Ukuthi nhloboni yokuphila le okuthiwa uma kuwukuthi noma yini onayo, noma yini oyiyo, uma kungaveli ekukholweni, it is sin. Hallelujah. And the interesting part mawubheka le story lesi, i-story kukhulunywa lana ngokudla, makukhulunywa le ekuqaleni, and you find the story kukhulunywa ngabadlayo nabangadli, lo odlayo makangakhubi lo odlayo, nongadla angabheki lo odlayo, and sikhulume ngokudla sonke leso, and it has a few verses ama undertone mawuwabheka in that whole story. I mean, one of the beautiful verses I was talking about ekuseni ilele lithi, "The kingdom of God is not eating and drinking." Yabo, kusaqhubeka likhuluma ngokudla, but bese liqhamuka ekugcineni ukuthi liqhamuke nomusho very strong, and it's the kingdom of God. The defining kingdom, but likhuluma ngokudla sonke lesikhathi. It's righteousness, it's peace, it's joy in the Holy Ghost. Define umbuso kaNkulunkulu. Aqhubeke futhi likhulume ngokudla, likhulume ngokudla, ekugcineni bese likhuluma ngale nto lena ukuthi lo odlayo lo noma lo ongabazayo usahluleliwe uma kungukuthi uyadla, ngoba ukudla kwakhe makungaveli, uhluleliwe uma ukuthi ukudla njengalokhu edla akuveli ngokukholwa. But bese kuyayiyeka loo nto, liqhamuka ne-particular principle ethi konke konke, everything that does not come from faith is sin. I mean, it made me wonder about many things. And I love the scripture in Romans 11, it's 37. But lithi konke kuvela kuye, kuvela ngaye, futhi kuya kuye. And the biggest thing that we can learn from this ilena yokuthi akukho okuphathekayo, especially uma kuziwa ekupheleni konyaka, okufanele kufumaniseke kukithina. Because a person noma umuntu ogodla utho oluthize oluphathekayo kuyena empilweni yakhe, okuvele ngamandla akhe nangezikhwepha zakhe nangama-qualifications akhe ekugodla, uma kuthinteka lokho kuthinteka yena, but if kuvele ngokukholwa, it gives God the glory. Hallelujah. But I mean, we are coming to Thanksgiving. Lolu mfundelo uPsalm 103, Amahubo 103. Now I'm going to close with the chapter. Praise the Lord. Amahubo 103 verse 1, 2 and 3 nje wakhona. Verse 1. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova, mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho. Owelapha zonke izifo zakho. Okhulula ukuphila kwakho ekubhujisweni. Okuqhelisa ngomusa nangobubele. Yeah, masigcine lapho. We can talk about the others. Now, something engifisa ukuthi silindele kuyona masisovala ilena. IBhayibheli lalithi, "Mbonge uJehova, mphefumulo wami." Bless the Lord, oh my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bese lithi, "Forget not his benefits." And on top of the list, uma liqala libala lithi, "Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yomusa," which is unmerited favor, imisebenzi yomusa, ilokhu okungasifanele. Ungakhohlwa ukuthi senzelwe into esingayifanele, imisebenzi yomusa, eze hayi ngokwezikhwepha zethu, eze ngokholwa. But the Bible says it is by faith that we are healed, or by faith that we are saved, by grace. Lokhu nakho esinakho ukukholwa kuze ngomusa, kuze ngokukholwa. Now, forget not his benefits. Ungakhohlwa imisebenzi yakho yonke yomusa. Now, bese liqala libeka ukuthi he who forgives all your iniquities, othethelela zonke izono zethu. That's a very interesting one. Owelapha zonke izifo zethu. He who forgives all your iniquities and he who heals he who redeems your life from destruction. Ohlenga ukuphila kwakho. Not only that, but he crowns you with love. Akwembathisa uthando and compassion. Mhlawumbe singabe sithi ukuhlala kancane kuleyo part yokuqala, lithi iBhayibheli, he forgives all your iniquities. Lo wethethelela zonke izono zethu. Hallelujah. Now, and the text la mawuyifunda ithi that's a benefit. Now, if benefit khona igama lesingisi kuthiwa it's perpetual, and igama lesingisi la liseBhayibhelini. Into e-perpetual into eqhubeka njalo njalo. Ehlezi khona, owethethelela yena, othethelela zonke izono zethu. Now, and here the speaker, umuntu ocishe singaze siyivume indaba yakho ukuthi uyi-understand into yokuthethelelwa kwezono. Because uDavide uyi-understand indaba yokuthethelelwa kwezono, ukuba wone waze kwathi noma sekufika umprofethi phambi kwakhe ezomtshela ngokona kwakhe, waqala wathi uku-resista kancane indaba yesono. Mayebothe le nto le ikhuluma ngalesi sono sami, that's when he repented. But he understood forgiveness. So uma ethi, "Bless the Lord, oh my soul, forget not his benefits, forget not what he continuously gives us," ukuthi yena uthethelela zonke izono zethu. Ukuthi lento yokuthethelela kwezono, I actually always thought ukuthi into yabantu abangakholwa, nasi sesisindisiwe, bese hayi nje into esasiyidinga eyi-gate, kanti insindiso noma ukuthethelelwa ifa labazalwane, it's a benefit. Yeah, no, I'm forgiven. You wake up every day, you define, "I am forgiven." It's a benefit. Une benefit here every day, you are forgiven. Lento yokuvuka nje ekuseni uthethelelwe ummangaliso leyo. Namhlanje I'm still forgiven. Abathi ukuthi into yokushumayela abavangeli, beshumayela etendeni, beshumayela isono nokuphenduka. No, we have a benefit. One of the greatest benefits. Forget not this benefit. I am forgiven. It's a benefit. Do you know ukuthi why lento ibaluleke kangaka, iyi-benefit? Lento yesono nokuphambana noNkulunkulu kwakuyi-cause, kwakuyi-source yazo zonke iy'nkinga u-Israyeli akaba nazo. So when Israel was cursed, U-Israyeli wayekheswa, wayeqalekiswe ngenxa yokuthi uqale wona kuqala. Ukona kwase kuzala isiqalekiso. And not only that, uma uNkulunkulu ededela ukubhubha noma ukubhubha, any form of iniquity noma any form of sickness ibivela ngenxa yokuthi baqale bona kuqala. Uma kuvela ukweswela, bekuba khona ukweswela ngoba baqale bona kuqala. So i-source yama-problems amaningi abekhona nama-problems amaningi akhona is the issue yokuthi you are not living in forgiveness. Noma you are not living in the understanding yokuthi I am the forgiven. It's a benefit. Mina makuwele, I thank God. I thank God I'm forgiven. That's my benefit. I'm forgiven. Noma ungangibhalela amacala ami engikwaziyo ukuthi I have a benefit. Hayi ukuthi benefit yami ethi ngizothethelelwa. It's a benefit ukuthi I am forgiven. So what is very interesting. I'm going to close soon. Into yokuthethelelwa, I think it's important that we pick it up and understand it ngokwe-legal system. I-legal system, because illegalistic in any way. I-legal system beyinale zinto zokuthi eyokuqala ile yokuthi kwakufanele kube khona owonile, kube khona umshushisi ozopresenta i-case yalo owonile, kube khona i-judge elizokwahlulela nge-case epresentiwe. So khona owonile, kube khona umshushisi who is presenting the case, and kube khona umahluleli owahlulelayo. And it's interesting, so even in the heavenly courts, ne-system yonke yokona komuntu ibihamba kulawo ma-parameters lawo. So uma kungukuthi umuntu wonile, and it's interesting how we define the devil. Lo usathane simdefine kanje, usathane manje usaba indunu embi, isilwane esenza ukuthi abantu bona. Usathane kwasekuqaleni wayengenzi ukuthi abantu bona, ngoba ekuqaleni wayethatha ukona kwabantu ababone bona akupresent before ijudge. Yeah, from the beginning wayemqabi mama, bekuthiwa mqabi mama wasekuqaleni. So wayethatha ama-case awapresente bese awaletha phambi kukaNkulunkulu, then kube ne-judgment. Anyway, that's the first part. The second part yileyo ukuthi kwaba khona ukuhlengwa, uhlelo lokuthi abantu bahlengeke kule system ebenza ukuthi bahluleleke. Hallelujah. Ingakho in the Testament, iBhayibheli uma likhuluma uma in the Old Testament, uma ukuthi ku-introducewa umthetho kaMose, owakungewona umthetho wokubahlenga esonweni, umthetho kwakuwumthetho wokuzobavezela ukuthi babe kangakanani. Kodwa uma kukhona i-system evezwayo, kwaba khona izilwane, kwathiwa kuzoba khona ezizobakhulumela, introduce ummeli manje kwi-system ukuthi le izoma ngakubantu, because kukhona usathane oyi-prosecutor who's bringing the cases, and then sekukhona ummeli, izilwane, igazi lazo ekuyilona elikhuluma, ethi iBhayibheli ukuphila kwesilwane kusegazini laso, or noma umuntu kusegazini laso. Therefore isilwane uma singenasici sipresentwa before, sasikwazi ukubakhulumela in the court system, bese umuntu akwazi ukuphuma, hayi ngoba e-free, ekwazi ukuphuma ngoba sekukhona isilwane esimkhulumelayo. Was a system, it was a tedious system. Lithi iBhayibheli ku-Hebrews, le nto kwakufanele yenzeke iminyaka yonke, every year. And by the way, uma yenzeka every year, lithi iBhayibheli, hhayi ngoba beyenzeka every year ngoba bekune-celebration yokuyothethelela, bekuwusuku lokuyobakhumbuza ukuthi babi kangakanani. Noma kuthiwa umpristi bengena nesilwane bekungabona i-celebration. Yayizwe uma sesiyishumayela imnandi sithi bethi mayebuya umpristi ku-celebrate. It was a system which was a sad day. It was a sad day ngoba bekuthatha umhlatshelo bese kuyongenwa nawo. Ngalesikhathi yongenela bakhumbula ububi babo. Babe nethemba esilwaneni esizokwazi ukuthi sibakhulumele. Not David speaks about the term forgiven. We realize in the new covenant when we speak about it, kaJesu ukuthi this thing of being forgiven is a treasure, ingcebo yethu. Yifa labantwana bakaNkulunkulu. Akuwona intshumayelo ukuthi sithethelele noma uJesu yathi abantu abangakholwa bangene ngesango. It's a benefit. I have a benefit. Tedious exercise. Kwakuyinto eyimbi kakhulu. And the Bible then says, I'm closing. The Bible then says ukuthi le system yayihamba yearly yabakhathaza, yakhathaza i-system, the justice system, yakhathaza iy'lwane. Lithi iBhayibheli ku-Hebrews chapter 10 verse 4, igazi ley'nkomo ney'mbuzi lalingeliqeda washo umhlabeleli, walingeliqeda uvalile elisusa usisi elisusa ubona. Ithi lokhu kwakuzemboza nje izono. Hebrews 10:4 talks about that. Ukuthi the blood of the bulls and the blood of the goats was not enough. And Jesus, hey, now when we understand something, listen in Bible, uJesu, in Hebrews chapter 10, verse 10, lithi iBhayibheli, once and for all, he decided ukuthi I'm going to give a particular benefit to uNkulunkulu. Wathi kunomvuzo engizobanikeza wona. Wathi iBhayibheli ngelakhe igazi wangena endaweni engcwele ngcwele kwaba kanye. IBhayibheli wangena endaweni engcwele kwaba kanye ngelakhe igazi. And then, therefore, we had a benefit. We have a benefit. Why are we talking about this benefit? It's a benefit because now Hebrews, sorry, the Second Corinthians, second, hallelujah. Corinthians chapter 2, verse 21, talks about this. Then in my closing, I want to try Second Corinthians chapter 5, 21, sorry. Second Corinthians 5, 21, lithi iBhayibheli, for he made him. Now, uJesu mayengena endaweni engcwele ngcwele, there's something that we need to understand. Lithi he made him who knew no sin, but wamenza ongasazange isono ongasazange isono ukuthi abe yisono ngenxa yethu, that we might become the righteousness of God in him, ukuze sibe ngukulunga kukaNkulunkulu. Now it's important ukuthi we understand le nto, ngoba ngithe le nto yokuthi you are forgiven is a benefit, and the reason why I'm overemphasizing it ngoba kubalulekile wazi ukuthi ukuthethelelwa kwakho nokuvuka nokulala kwazo uthethelelwa uvuka uhambe nakho endleleni. It has a benefit to you. It has a health benefit. You are forgiven, and if you are forgiven, you are not condemned. If you are not condemned, kusho ukuthi you are not sick. Yeah, sickness has no power over you because you are forgiven. Kusho ukuthi you are not cursed. Awuqalekisiwe. And a whole lot of benefits. It's a benefit ukuthi ngithethelelwe. I'm forgiven. But let me close with this one. The Bible says, for he made him sin. Wamenza isono lo ongasazange isono. There's a particular thing that maybe we should understand lana. Eyokuqala le ukuthi in the court system engikhulume ngayo, the Bible then says that Colossians, it's a nice thing. Listen, he disarmed the devil of all the powers. And not only did he do that, he also made a public spectacle, triumphing over him at the cross. Esiphambanweni wamephuca amandla, wamenza ihlazo phambi kwabantu. And the devil I'm talking about in this context, ngiyafuna ukuthi umcontextualize ngokuthi u-understand ukuthi yilona obeletha izicelo, obeletha amacala phambi kukaNkulunkulu. So uma emphuca the powers, Kusho ukuthi he was defeated of the powers to bring cases before God. Amanye amagama yabo kusho ukuthi kuba kwi-legal system njengamanje besingathi usitshekwe off the roll. Amanye amagama akasakwazi ukupractice as a prosecutor or as a lawyer because the powers that were bestowed upon him, you were taken away from him. Ngiyabona usathane esekwenza ufuna ukubulale usuwaqamaqamqeshe ilo simshumele epulpit. But in the context of the scripture, his powers kwakuyilawo okuletha amacala phambi kwaNkulunkulu. At the cross, in the Bible, he was taken, the powers were taken off. He made a public spectacle, triumphing over him. Wamnqoba. Uma emnqoba, kusho ukuthi lithi iBhayibheli ngalesikhathi ebethelwa, sabethelwa kanye nawo. Let me close with this one. U-2 Corinthians 5:21 is interesting. I-system ibithi lo mhlatshelo ozolethwa awungabi nasici, awungabi nacala. Ngamanye amagama igazi lawo alingabi, akube igazi elikhuluma kahle lingenacala. Yingakho kuthiwa uJesu ongasazangi isono wenziwa isono, ongasazangi isono walethwa ngegazi lakhe wazohlulela, kwathiwa wenzile isono angasenzanga. Ikhani lo osenzile isono ezolethwa kuthiwe ungolungileyo kaNkulunkulu. That's the empowerment we want to bring. And the legal system was a system where abantu kept on trying, bebelokuzama okuningi kakhulu. And people kept trying and behluleka and they felt condemned. They kept trying. Bazibothi ngisahluleki, baphinde bazame ukuzama, babothi ngiyahluleka, ahamba ayocelelwa ngegazi lembuzi noma ngasiphi isilwane, aphinde ahluleka, abuye abuyele, kube khona isystem emkhumbuzayo ngokuhluleka kwakhe, aphinde alokhu ezama until God says once and for all He's going to deal with all these things. Ongasazangi isono wenziwe isono. Ukuthi laba basenzile isono. Now there's a few things that you must know. Actually, one thing that you must note here. UJesu azange one ukuze kuthiwa wonile. Wenziwa, he was made to be sin. Ukuze thina esewonile nathi hayi ukuthi senze ukulunga, senziwe ukulunga. So asilunganga ngoba kukhona esikwenzile okukhomba ukuthi akuzithelo zethu, kusenyameni yethu, sihamba ibanga ukuze kuthiwa sebengabalungile. Kuthiwa uJesu nje wenziwa isono ukuze labo nabo abangalungile benziwe ukulunga. Siwukulunga hhayi ngokwenza kodwa ngokwenziwa. Lento yokuthethelelwa iyifa labantwana bakaNkulunkulu. It has been given unto us. Therefore forget not his benefits. He who forgives all your iniquities. Wenziwe uthethelelwe. Nokuphumelela kwakho kuyenziwa, nokuphulukiswa kwakho kuyenziwa, nokuthethelela njengoba kwenziwe nakho konke okunye uzokwenziwa. Yifa lethu lokuthethelela, kusiyintshumayelo yabavangeli. Yifa lethu ukuthi singabathethelele. It's a benefit. We are walking with the benefit. What is our benefit? I am forgiven. I woke up there, the next day I'm forgiven. Noma ngabe kuthiwa uyafika uzonyenyeza ubethe nasengqondweni yakho ethi kodwa yazi lesono senze, I am forgiven. It's a benefit. He once and for all he dealt with that issue. I am forgiven. Ngibothethelele. It's a benefit. The benefits that gives us access to God, to his promises forever. Hallelujah. Asimenze uthandazo. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah. Father, we thank you in Jesus' name. We thank you, uMlomo wakho nje. Thank the Lord for his uNkulunkulu ngezithembiso. Thank you, Lord, I'm forgiven. I'm forgiven. It benefits. Thank you. I'm forgiving.